the others? They are coming, sir. They Sir, I'll just check the vehicle. Right. International delegates हांगा स्पेशली आमचे गोवा इंडियन डेमोक्रेसीक how the election conduct कशें जाता तें पळोवपा खातीर स्पेशली गोंयाक मंगोलिया आनी भुतानाचे टीम आयली आसा. सो ऑलमोस्ट भुतानाचे ऑलमोस्ट 40 मेंबर्स आनी तेमचे मेजर डेलिगेट्स आयिल्ले आसा. They want to see how the electoral procedure going in a democracy of largest democracy in India, how it is conducting the election. Some of these are, they have worked this Bhutan people as like as a presiding officer there. So तो एक्सपिरियन्स आनी हांगचो experience, so specially they surprise to see आमी आमचे नॉर्मल प्रोसिजर तरी जाले. We have some specially ladies पूण बूथ केले आसा, ते तेमी विजीट करून पळयला. सो म्हापसा कॉन्स्टिट्युन्सीक we have given two booth specially people, they are called PWD special. तेमकां आमी ते बूथ कित्याक केले की तेमकां एनकरेजमेंट दिवपा खातीर, and for that they also surprise, these people also can do this type of job, because normal करता तो it's every one knows. तुमकां खबर आहा इलेक्शन ड्युटीचे कशें हें आसता तें. सो आमी तेमकां ते प्रोसिजर दाखयले की म्हापसाक दोन कॉन्स्टिट्युन्सी, म्हापसा कॉन्स्टिट्युन्सीक दोन पार्ट आसा हांगा, पार्ट नंबर 22 आनी part number 10, and entire team is of presiding officer to PO, PO 1, PO 3, हे सगळे आसा. ते सगळे आमचे PWD special person and almost म्हाका दिसता हिंगा 410 लोक आसले. ऑलमोस्ट 50% तेमी जॉब केलो आसा आनी from morning onwards they are done very smoothly. Thank you.